So guys, kita tunggu azan. Lepas tu kita baca doa. So sama-sama kita berbuka. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Dah boleh makan Okay, David ni, kalau you boleh puasa sampai berhenti, Okey. mana you makan hari ni? Abang belajar Kita berbuka sama-sama bang. Sama. Okay. Wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik. Gimana sih ya kan orang-orang di Malaysia itu kan berbilang kaum. Apa yang sebenarnya apa ya guys ya terjadi ketika bulan puasa di sana gitu guys. Nah, ini pembahasan yang sangat menarik untuk kita bahas ya. Karena kemarin kita sudah melihat bagaimana orang Cina ikut puasa. Sekarang apa ada lagi gitu kan. Nah, ini di sini ada guys. Kaum India pun ikut puasa katanya. Tapi ini tanggapan orang-orang Melayu di sana, ya kan, antusias orang Melayu di sana bagaimana? Apakah mengecam dan lain sebagainya? Nah, ini sangat menarik untuk kita bahas. Jadi tonton dari awal sampai akhir supaya tidak salah paham. Jom kita play videonya. Let's go. Guys, hari ni aku dah nak berjaya puasa holiday dengan Wah. member-member aku. Okay. Ngapai? Okay. Kelaparan. So guys, kita tunggu azan. Lepas tu kita baca doa. So sama-sama kita berbuka. Guys, saya nak puasa hari ni. So sekarang dah 4:48. Sekarang saya nak mandi. Pas mandi saya nak masak sekejap. Dah mandi, sekarang pukul 5.1. Mungkin kita buat dosa banyak bulan Ramadan ni, kita bersihkan diri kita. Sebab bila kita berpuasa, baru kita faham bagaimana orang yang kurang bernasib baik rasa setiap hari. So sekarang saya nak buat doa niat puasa. So sekarang saya nak call member saya lah, Abang Syahir. Selamat pagi bang. Dah mandi, dah ready semua makanan. Sahaja aku berpuasa esok hari kerana Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Dah boleh makan Okay, David ni, kalau you boleh puasa sampai berhenti, Okey. mana you makan hari ni? Abang belajar kita berbuka sama-sama bang. Sama. Okay. Wow. Okey bang. Keren sih guys, Thank asli. you bang. Niat saya puasa tahun ni untuk kita dapatkan pahala berganda-ganda. Bukan saja untuk saya, untuk go through family juga. Kalau ada kawan macam ni, kiamat pun boleh selamat. Nah, Bang, saya rasa dah azan belum? Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal sunnah wa bika amanah. Saya tak tahu saya layak ke tak untuk ambil puasa pada bulan Ramadan yang mulia ni. Mungkin puasa tahun ni jadikan saya orang yang baik. Dekatkan diri saya kepada Tuhan. Keep me dalam doa korang. Selamat berpuasa. Orang Islam pun tak excited macam kau. Dah lah bukan Melayu, sibuk nak berpuasa, nak buat konten Ramadan pula. Ni kadang-kadang komen-komen yang saya akan receive time-time bulan Ramadan lah. Tapi you all know siapa-siapa audience saya yang pernah tengok Sehijau Ramadan is one of the project that I love the most. Saya suka sangat buat konten-konten yang dekat kampung, masak-masak dan buka puasa and all that sebab dia memang sangat-sangat close to my heart as a Malaysian. Ni tengok anak kita hari ni buka puasa dekat sana. wow, keren. Ini hari Hama homemade belanja buka puasa. Ini bulan Ramadan, bukan buat baik untuk ini bulan saja. Bukan ini bulan saja, you orang buat pahala ke, nazar ke, lain bulan pun boleh buat. Kita India boleh ambil puasa, Melayu pun boleh ambil puasa. Semua boleh ambil puasa, masya-Allah. Tak kaya. Orang lain puasa.
Orang lain puasa ni tengok. Gelak dulu. Orang lain puasa Muslim ah. You puasa macam Saya ni. dah Muslim ini pun cukup lah. Sudahlah, mai sini. Semua abang YB nak cakap dengan korang, terima kasih lah Ni kita bawa 90 orang untuk belanja berbuka puasa. Yang penting bukan duit abang YB, bukan duit Ammar. Duit siapa tahu? Duit ni daripada Ammar Homet. Okay, yang dah lama dah sebenarnya kita plan nak makan ramai-ramai apa semua. Tapi kalau ramai-ramai macam ni, letak kat rumah Ammar, korang rasa? Pecah rumah. Yang penting kita semua satu hati, satu jiwa, satu Masya Allah. Hidup penuh dengan perpaduan. Beda banget guys, luar biasa ya Ramadan di Malaysia Terima kasih ini. semua support Ammar Homet. Assalamualaikum abang saya. Sekarang pukul 4.55 pagi. Hari kedua saya puasa. Hari Hari ni saya kedua. datang bersahur dekat rumah member saya. Sekarang macam mana? hari ni adik saya pun join puasa. Hari kedua puasa. Dari kedua sampai sekarang Sekarang tanggal Good morning. tanggal 4 dah. Sehat. Dapat ini je. Ayo. Jom. Abang Syahir dah sediakan sahur untuk saya. Okey. Niat tu paling Masya penting. Allah. Tahun ni saya takkan cakap 30 hari berpuasa lah. Sebab saya ni bukan orang baik pun. But I will try to be a better human. And I hope I boleh penuhkan puasa tahun ni. Tahun ni, tahun pertama Abang Syahir, Ramadan Raya tanpa kakak, tanpa isteri abang. Be strong Masya Allah. this year. Pertemanan yang Thank you for coming. menyejukkan ya guys ya. So a non-Muslim in a Muslim's house pukul 5 pagi untuk bersahur. So satu perasaan yang magical. Bismillahirrahmanirrahim. Allah It's magic. awaitu sawma wadin adai pada syahri Ramadan haji sanati lillahi ta'ala. Saya aku puasa sehari dan ke atas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? I tak tahu yang I layak ke tak untuk sambut bulan yang mulia ni. Bukan sebab kita dah jadi baik, untuk kita nak jadi lebih baik. We want to become better human. Sebab kalau doa saya tak kuat, you orang please doakan untuk saya. Untuk semua, untuk keluarga saya, untuk orang-orang yang ada dengan saya, Abang Syahir, family dia, untuk juga keluarga, go through kita. Keep me in your prayers, go through saja. Sejak Wow. zaman TikTok ni, kalau kau tengok, ramai orang Cina, orang India, malah mereka berpuasa sebagai contohnya Ya, dalam bulan mengikuti. Ramadan ni. Malah mereka membaca ayat Quran, malah mereka menyampaikan dengan cara menyelami agama kita Islam. Kau jangan nak ngada-ngada, aku bukan nak mengata mereka, aku nak mengata bangsa aku sendiri. Aku nak mengata kaum aku sendiri, Melayu. Ada yang mengatakan boleh ke tak boleh ke. Apa hal? Kenapa? Mereka ni nak mencuba belajar berpuasa. Betul. Ada yang kata konten sahajalah. Ini bukan cerita pasal mereka. Aku puji sifat mereka yang ingin menyelami agama kita, Betul memahami. banget. Walaupun mereka nak mendapatkan konten, dapat sokongan orang Melayu, membeli jiwa orang Melayu. Tapi kita doakan. Kita jangan pandang negatif. Sebab ini kebaikan. Betul. Mereka pun bukan buat benda yang buruk. Mereka mungkin nak jual barang. Mereka juga nak popularkan TikTok mereka. Dan mereka pun mungkin nak mengambil kesempatan atas populariti orang Melayu. Tetapi jangan kita kolot. Jangan kita menganggap mereka tak ikhlas. Jangan kita menganggap mereka tak ikhlas, maka kita kutuk, ngata-ngata mereka. Jangan macam ni. Kita kena support. Mereka ni nak menyelami pun dah syukur. Betul. Kata zaman Nabi, bukan semestinya orang ikhlas nak ikut Islam dulu. Jadi ikutan-ikutan dulu pun tak apa. Kita doakan supaya mereka terbuka hidayah. Sebab kita tahu kita ada agama yang terbaik. Kita tahu kita ada agama yang cukup lengkap. Apa kita takut? Mereka ikhlas ke tak ikhlas ke? Kan? Kau bayangkan kedai kau. Kan? Engkau belanja dia makan free bagi orang lah, tetamu. Kau memang tak ikhlas kan? Betul tak? Kau belanja makan free supaya mereka datang makan. Kan? Tapi bila dia makan, walaupun dia pun tak ikhlas, dia ambil sebab free. Walaupun dia pun ambil makan kau, merasa nak makan tu kerana kau bagi free. Tapi bila dia rasa sedap, bila dia rasa, ya Allah sedapnya, tak pernah jumpa sedap macam ni. Bila mereka rasa nikmatnya, kau rasa mereka datang balik tak? Kau rasa mereka akan terus kembali walaupun kena bayar. Di kedai kau lah. Begitulah Islam.
Ya, tak apa. Bagus kita harmonikan benda ni. Masyarakat harmoni. Asalkan tidak melarikan akidah, bercanggah dengan akidah. Okey je. Nak berpuasa sama. Kawan aku di masjid, Masjid Selat Melaka, berpuasa sama. Walaupun tak penuh sehari, dapat setengah hari, dapat 3 suku hari. Mencuba kita galakkan. Buka sama di masjid. Di masjid Cina. Kau bawa dia buka tu sama di masjid. Makan bersama. Kau tak je tanya ni di Masjid Selat ni. Kita ajak lagi. Nak enjoy pun tak apa. Nak rasa bantuan pun tak apa. Tak nak ikhlas ke, kalau tu bukan kerja kau. Ikhlas tu rahsia Allah. Betul. Nak bersibuk-sibuk. Kan? Betul. Support aja. Asalkan dia mereka nak puasa, support dan doa. Ya Allah Tuanku. Dan kebanyakan yang aku tengok yang buat macam ni, lembut hati mereka. Betul. Menerima kaum Melayu. Menerima perbezaan pendapat. Menerima perbezaan agama. Dan terbuka maka hati mereka kerana mereka keterbukaan itu membuatkan mereka merasa terbuka kerana mereka memahami lebih Islam. Islam agama yang terbuka. Betul. Islam agama yang menerima, welcome. Okey. Sikit sebanyak dari aku. Aku bukan ustaz, tapi aku adalah student, pelajar dan sampaikan apa yang aku belajar. Bersama korang, like, follow, comment, share. Selamat menyambut bulan Ramadan yang mulia ini. Semoga lebih bermakna. Amin. Kita bersama menyampaikan. Okey? Teruskan bersama aku. Zamrizul. Awalnya mungkin cuma coba-coba. Benar. Ada yang ikut setengah hari, ada yang benar-benar tahan sampai waktu berbuka. Tapi dari situ mereka mulai memahami, ternyata puasa bukan sekadar menahan lapar dan haus. Ada nilai disiplin, kesabaran, dan rasa empati yang kuat di dalamnya. Menariknya lagi, kaum India Malaysia ini bukan hanya ikut berpuasa, mereka juga ikut memeriahkan suasana Ramadan. Datang ke bazar Ramadan bersama teman-teman, antre makanan, pilih juadah untuk berbuka. Bazar Ramadan di Malaysia memang selalu jadi momen yang paling ditunggu. Setahun sekali tapi suasananya luar biasa. Aneka makanan dari pelbagai budaya tersaji dan semua orang datang tanpa memandang kaum. Disitulah terasa bahwa Ramadan bukan sekadar perayaan satu kelompok saja, tapi jadi ruang kebersamaan. During Ramadan, can I eat in front of my Muslim, friends or colleagues or family? Oh my God, what if I terajak them makan? How? Okay, what is Ramadan? So Ramadan is the 9th and most sacred, holiest month of the Muslim lunar calendar. It is believed that Quran was first revealed to Prophet Muhammad during the month of Ramadan on the night of Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, also known as the night of power, is the holiest night of Ramadan. So the exact date of the night is unspecified, but Muslims believe that it may have happened on one of the last 10 days of Ramadan. So what they do on those days is offer extra prayers and continue reciting the Quran. What do Muslim fast during Ramadan? So there are 5 pillars that encapsulates the core beliefs and practices of Islam. Shahada, the declaration of faith that there is no God but God and Muhammad is the messenger of God, is central to Islam. Salat, so this refers to the 5 daily prayers, Fajr, Zuhur, Asar, Maghrib and Isha. Saum, fasting. All healthy and able Muslims are required to fast every day from dawn to sunset during the month of Ramadan. Zakat. So zakat directly translates to cleanse and refers to the act of charity. So in accordance with the Islamic law, Muslims would typically donate a fixed portion of their income to community members in need. Hajj. So this refers to the pilgrimage to Mecca. If their health and wealth permits, Muslims must make at least one trip to the holy city of Mecca where the Kaaba is located. Muslims believe Kaaba is the house Ibrahim built for God and it is the direction they face every time they pray. Itulah kiblat. So now you guys know that fasting is actually one of the 5 pillars of Islam. But actually, right, there's a lot more to fasting during Ramadan than just abstaining from eating and drinking. This month, right, is meant to be like a time for Muslims to hit pause, realign, and get closer to God.
Muslims would typically take the month to focus on spiritual disciplines and like cleanse. So that means there'll be an increased sense of generosity, gratitude, and charity. So fasting is supposed to help remind you what it actually feels like to be hungry and thirsty in the hopes that it will help you to be more compassionate and helpful to those who are less fortunate. Do's and don'ts during Ramadan. So there are several do's and don'ts during Ramadan. Number one, Muslims are supposed to keep their thoughts in check during this holy month. I mean, kita humans ni senang jugalah kan, marah lah, swearing lah, complain lah, gossip lah, biasalah tu. Tapi during Ramadan, you're encouraged to make an active effort to curb negative thoughts. So you're less distracted, calmer, and can focus on strengthening your relationship with God. Okay, so food and drinks aren't the only restrictions during fasting. Puasa can also batal if you smoke, vape, or engage in sexual activities. Chewing gum also cannot, makan ubat also cannot, even if you telan without water. But the telan air liur is okay lah. And if you're on your period, you also don't fast, your puasa will batal. Or let's say you're fasting, then suddenly halfway through the day you get your period, puasa also considered batal. So kalau terbatal means you gotta start over the next day lah. And for all the days that you miss, right, you can ganti after Ramadan ends and before the next year's Ramadan starts. No lah, not like that. Memang ada special exemptions for, the elderly, the sick, pregnant or nursing mothers and young children. So most people who can and are able to will of course cuba to fast throughout the month or as many days as possible lah. And if they really can't and they miss some days, then they have to ganti lah. But the Muslim during Ramadan more. So a typical day starts with sahur, where people wake up before dawn and maybe eat a light meal and hydrate before fasting starts. Lepas tu sembahyang subuh, and then people just kind of go about their day macam biasa lah. So work, school, whatever daily activities, chores you have to have, they'll just, go on with it as always. And when the call to pray is made during sunset, Muslims would typically break their fast with a light meal before performing the evening prayers and then going for Tarawih. So Tarawih is a special prayer that is only recited during Ramadan. Lepas tu baru some people will eat like a, heavier, more substantial meal. So I asked my friends lah, why lah? Aren't you like hungry? End of the day, don't you just want to like lahap everything? So they said mainly it's because one, it's like a bit of a shock for the tummy, when you put like, such heavy meal after like not eating or drinking anything for like 13 to 15 hours. It's also because sembahyang for Muslims involves, some bending over, sujud and all that. So imagine doing that on a super full stomach. So diorang kata macam, it's a bit uncomfortable lah. But all that said, this is not like a sad thing lah. Most people would just, kind of do what works for the best. So that's how most days are during the month of Ramadan for Muslims. A lot of patience, prayers, gratitude, discipline, and quality time with loved ones, of course. Hey, during Ramadan, can I eat in front of my Muslim, friends or colleagues or family? Oh my God, what if I terajak them makan? How Can I cuba fast also? Macam menarik lah. So in Malaysia, it's totally fine for non-Muslims to eat and drink as usual in public during the month of Ramadan. Most Muslims I know and live around, right, have no problem with us drinking and eating around them. They don't even think about it. They just kind of go about their day. They can sit beside you and they wouldn't say anything. But of course, it never hurts to be a bit more conscious and respectful of the month and its significance to our Muslim colleagues, friends, and family. So some things to consider, would be maybe like not having like lunch meetings or, sudden like activities that could drag into like fasting time or prayer time. These kind of things are like basically second nature already to like most of us, living in like a multicultural, religious, multi-faith society. And like, it's not even like an inconvenience because at the end of the day, like we assume that we would just extend the same kindness and consideration to each other. Oh, and yes, some non-Muslims do fast in solidarity, but just out of curiosity, and I checked with my Muslim friends, and they said it is okay. TLDR, always be respectful of one another and embrace the beauty in diversity. Treat others the way you want to be treated. Selamat berpuasa and berbuka puasa!
Alright guys, sudah selesai videonya. Dan ya itulah tadi, Ramadan di Malaysia itu makin luar biasa karena kaum India pun ikut puasa dan juga ikut berbuka puasa, sahur juga bersama orang-orang muslim seperti itu guys ya. Ini sangat-sangat menarik ya guys ya. Masya Allah tabarakallah. Alhamdulillah, tahniah kepada rakyat Malaysia. Tak kira apa bangsa sekalipun tetap akan berpuasa di bulan Ramadan. Ini alhamdulillah, Allahu Akbar. Karena kenapa ya guys ya, dengan belajar seperti itu insya Allah suatu saat kita berdoa ya teman-teman kita ya kan, saudara-saudara kita ini diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa merasai juga bagaimana istilahnya senangnya ya kan ketika kita menjalankan ibadah puasa. Semata-mata kalau memang kita ya kan beribadah puasa itu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan juga mendapatkan pahala. Tetapi kalau orang non muslim bagaimana? Itu juga mereka mendapatkan kebahagiaan ketika mereka berbuka ya kan, dan juga mereka mendapatkan manfaat kesehatan. Kalau kita sudah totalitas gitu loh kalau di dalam agama kita, sedangkan di agama mereka ya kan berpuasa itu kan bukan sebuah hal kewajiban seperti itu. Apa yang mereka dapatkan daripada puasa itu ya mengerti bagaimana suasana, bagaimana perasaan, bagaimana apa yang dinikmati, yang dirasakan oleh saudara-saudara muslim mereka seperti itu. Dan juga itu bisa membantu kesehatan mereka. Tentunya kan seperti itu ya guys ya. Masya Allah tabarakallah, kita banyak pelajaran di dalam video ini bahwasanya kebersamaan di Malaysia itu sangat-sangat erat sekali ya guys ya, apalagi di bulan Ramadan ini semakin erat gitu. Mereka yang non muslim juga istilahnya buka bersama di dataran Merdeka ya kan, masuk kepada bazar-bazar Ramadan untuk membeli takjil lah seperti itu. Masya Allah tabarakallah. Jadi sangat-sangat menyentuh hati kita seperti itu guys ya. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Mungkin itu dulu videonya, semoga teman-teman suka dan jangan lupa like, share, komen, dan subscribe guys. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.